Kuj has mas hnub no zoo caij zoo nyoog, hnub no yog pem hnub xam ib siab lawv lom zem hnub na. Haib kawg na, leej twg tsis tau pom dua mas. Haib tiag tiag, leej twg tsis tau pom dua mas yuav tsum xyuas. No yog peb Hmoob Fwj Ci tiag tiag. Cov no mas peb tiag tiag na, kwv tij Hmoob leej twg tsis tau yuav tsum saib na, tuav nqa tau lub qhov no na, kwv tij Hmoob leej twg tsis paub yuav tsum saib. Nhẹ nhàng kiểu, chả có quay rồi, pay luôn, pay luôn, ua pay luôn cái. Lo rồi. Nej yog Hmoob nej puas paub tej yam zoo li no, tej qhov ntau tuj lub zoo no na? Yog leej twg tsis tau paub mas ces tsis yog Hmoob na. Peb mas peb lam hnav ris tsho Suav xwb, peb mas npab noj li npab noj. No, yog mi neb yom.